Зыми хуэмыныкъуэ, псори дызыхуэныкъуэж. Зыми щымыгугъ, псори дызыщыгугъыж. Гуащӏэмрэ гущӏэгъумрэ зиӏэ Аллаху Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэмкӏэрэ. Аллаху Тэхьэлам и сэламыр зэхауэ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, Гъунэгъуу, жыжьэу къыдэдаӏуэ, си лъэпкъэгъухэ. Дэтхэнэ зымикӏ ныщхьэбэрей жэщ лъапӏэм теухуауэ сынывохъуэхъур, сэлам гуапэхэр фызохыр. Иджыри зэ мис мыпхуэдэу зы мэремпшыхь дахащэ дызыхуэзгъэза, дызыӏузгъэщӏа, Щытхъу закъуэр зыхуэфащэ Тхьэ закъуэм шыкурышхуэ худощӏыр. Аллаху Тэхьэлам насып тхуищӏу щыту щытмэ, ныщхьэбэ ди мурадщ дытепсэлъыхьыну икӏи игъуэу къэтлъытащ. Сыт ар жыпӏэу щыту щытмэ, яужьрей зэманхэм гъунэгъугъэм теухуауэ, гъунэгъухэм я зэхущытыкӏынэм теухуауэ ди сабиигъуэм хуэдэу зэрыщымытыжым, блэкӏа зэманхэм хуэдэу зэрыщымытыжым гу лъыттащ. Абы ипкъ иткӏэрэ, Тхьэм жиӏэмэ ныщхьэбэ ислъам диныр гъунэгъу хьэкъым зэреплъ ӏуэхугъуэм дытепсэлъыхьыну ди мурадщ. Гъунэгъум теухуауэ, гъунэгъу хьэкъым теухуауэ Аллаху Тэхьэлар Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ аятэ щыжиӏащ. Мис абыхэм дытепсэлъыхьынущ. Абы къыщинэмыщӏа Аллаху Тэхьэлам и сэламыр зэха, и нэфӏыр зыщыхуа Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым дэ цӏыхухэр, дэ муслъымэнхэр дызыхуриджа. Мис абыхэм дытепсэлъыхьынущ. Абы къыщинэмыщӏа, адыгэм япэм щыгъуэ иджырей зэманым гъунэгъум мыхьэнэу иратар, гъунэгъум пщӏэу хуащӏар зэтхузэфӏэкӏкӏэрэ, къэдджахэм елъытауэ, тлъэгъуахэм елъытауэ, зыхэтхыжахэм елъытауэ Тхьэм жиӏэмэ, ди мурадщ нобэ гъунэгъу ӏуэхугъуэм тӏэкӏурэ дытепсэлъыхьыну аращ зэрыщытыр Тхьэм жиӏэмэ. И пэжыр жытӏэнщи, ди сабиигъуэм щыгъуэ, нтӏанэ ди нэхъыжьыфӏхэм, ди анэ-адэхэм, ди анэшхуэ, ди адэшхуэхэм гъунэгъухэм зэрыхущытахэм хуэдэу, а гъунэгъухэр къазэрыхущытам хуэдэу, апхуэдэу дызэрыщымытыжыр гукъеуэшхуэ сиӏэу къизыӏуэну сыхуейщ. Япэм щыгъуэ унагъуэм и деж унагъуэм щыщу ди анэхэм, ди анэшхуэхэм пщыхьэщхьэм и деж ауэ зы ерыскъы зыгуэр япщэфӏауэ щыту щытмэ, занщӏэу мыр мыбы и хьэкъ, мыр мыбы и хьэкъ, мыр нобэ щыблэкӏыжым щыгъуэ гу къыслъитащ, нобэ силъэгъуащ, мыр мы нэхъыжьым и хьэкъ, мыр мыбы и ӏыхьэщ, жиӏэурэ А зы джэдым, зы адакъэм, зы гуэгушым хьэблэ псо гъунэгъухэр къетӏысэкӏауэ къепщӏыпщӏыкӏахэм я ӏыхьэхэр худагъэхьу щыта. Ахэми я хьэкъыр ягъэзащӏэу икӏи Аллаху Тэхьэлам гъэщӏэгъуэнӏэ, абы берэкэту къыхилъхьэмрэ абы ӏэфӏагъыу къыхилъхьэмрэ дэ унагъуэм бынунагъуэшхуи пэжӏа дыхъут япэм щыгъуэ унагъуэхэри, дэ унагъуэшхуэхэри абы дрикъуу щыта, нэхъ ӏэфӏыжу щыта. Ди фӏэщ ар зэрыхъунщи, иджыпступцӏэ унэ дыщыпсэухэм ди щхьэм тесыр хэт, ди лъабжьэм щӏэсыр хэт? Е и лъабжьэ къатхэм тесхэр хэт? Ди гъунэгъухэм бгъурысхэр хэт, дяпэкӏэ щысыр ди щӏыбагъымкӏэ къыдэсхэр хэт? Зы цӏыкӏу дымыщӏэжу дыкъэнащ. Узыкӏэлъымыкӏуэмэ, узэрыщӏэн. Узыщӏэмыупщӏэмэ, узэрыщӏэн. Нтӏэ, дыкъызэрызэхэнар аращ. Апщыгъуэ уеплъу щыту щытмэ, дэ адыгэм псалъэжь диӏэ, гъунэгъурэ гъуэшэджрэ, жеӏэрикӏ. Абы къегъэлъагъуэ гъунэгъум и хьэкъыр зэрыиныр, зэрылъапӏэр. Абы къегъэлъагъуэ гъунэгъум хуэдэ зэрыщымыӏэр. Сыт и лъэныкъуэкӏи? Гуфӏэгъуэм и деж ирехъу, гузэвэгъуэм и деж ирехъу. Занщӏэу дыӏэбэмэ дгъуэтыр хэт, е дыжэмэ дызылъэӏэсыр хэт? ӏыхьлыми благъэми хэти япэ дызылъэӏэсыр япэ дыдэу дэхэм ди гъунэгъу дыдэу щыӏэ ди гъунэгъухэращ. Нтӏэ. Дауикӏ, Аллаху Тэхьэлам гъунэгъум и хьэкъыр нтӏэ мис абы ипкъ иткӏэрэ лъапӏэ ищӏащ. Егъэлеяуэ лъапӏэ зэрищӏар. Абы ипкъ иткӏэрэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуам абы ипкъ иткӏэрэ гъунэгъум и хьэкъыр лъапӏэ щӏищӏар. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым абы и асхьабхэм гъунэгъум пщӏэшхуэ хуащӏу щыта, гъунэгъур фӏыуэ ялъагъуу щыта. Дэ ди нэхъыжьыфӏхэм, дэ ди адыгэм, дэ ди адыгагъэм гъунэгъум егъэлеяуэ пщӏэшхуэ зэрыхуэтщӏын хуейр ижь-ижьыж лъандэрэ къыджаӏэу, дыщӏапӏыкӏыу, дыщӏагъэдэӏукӏыурэ мис апхуэдэурэ етхьэкӏауэ щыта. Арщхьэкӏэрэ иджырей зэманыр апхуэдэурэ дыщытыжыркъым, дыщытыжыркъым. Гъунэгъум щымыгузавэ, гъунэгъум иримыгузавэ куэд ӏей дыщыӏэжыркъым. Уеблэмэ япэм щыгъуэ гъунэгъум дыщекӏуэкӏым и деж еблагъэ зиусхьэн жыӏэурэ къыджаӏэу щыта. Иджыпсту гъунэгъур къекӏуэкӏым е ущекӏуэкӏым и деж щхьэ укъэкӏуа щыжаӏэри къохъур плъагъурэ. Сытым хуэдэу хьэдэгъуэдахэ, сытым хуэдэу емыкӏушхуэ икӏи гуэныхьышхуэщ. Икӏи гуэныхьышхуэщ. Зи пщӏантӏэрэ зи уэрамрэ гъунэгъур къемыкӏуэкӏын щхьэкӏэрэ, гъунэгъум и зэраныр къызэмыкӏын щхьэкӏэрэ жаӏэурэ, мыр ди нэкӏум щӏэкӏыурэ зыхэтхыурэ тлъагъуу щыт ӏуэхугъуэхэр аращ мыхьэр щӏыжытӏэр. Хьэшхуэхэр я пщӏантӏэм дапхэурэ мис апхуэдэурэ щытыр иджырей зэманым. Уеблэмэ, муслъымэнмикӏ, адыгэмикӏ и гъунэгъум и псэри, и мылъкури, и нэмысри, езым техуауэ сыт зищӏысрикӏ, и дзыхьрикӏ иригъэзыфу щытын хуейуэ щытащ. Иджыри щытщ апхуэдэу. Ди псэмкӏи, ди хабзэмкӏи, ди нэмысымкӏи, ди мылъкумкӏи, сыт зищӏысымкӏэри ди гъунэгъум дэхэм ди дзыхьыр едгъэзыфу дыщытын хуейщ. Иджы ди гъунэгъухэм ещхьыркъэпсу я дзыхьыр дэхэм къыдагъэзыфын хуейщ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, гъунэгъур гъунэгъущ, нтӏэ. Жаӏащ апхуэдэу пасэрейхэм. Гъунэгъур гъунэгъум и яжьэм хуэныкъуэщ, жаӏэрикӏ. Пэжэ, яжьэр пэшхьэкур бгъэбла иужькӏэрэ, мафӏэр тӏэмыщӏыр иса иужькӏэрэ, къиптхъужу куэншыбым иткӏушыжращ. Яжьэкӏэ дызэджэр. Нтӏэ, пасэрейм мис а псалъэжьыр къытхужаӏауэ щытщ. Гъунэгъур гъунэгъум и яжьэм хуэныкъуэщ, жиӏэрикӏ. Икӏи дыхуэныкъуэ. Пщӏэнукъым. Сыт и лъэныкъуэкӏэ дызэрызыхуэныкъуэнур пщӏэнукъым. И нэхъ мащӏэ дыдэу зы мастэӏуданэ жыпӏэмикӏ. И нэхъ мащӏэ мыхэр нэхъыбэу ди сабийгъуэращ щытщӏэжыр, нтӏэ, ди сабийгъуэм щыгъуэ щытщӏэжыр. И нэхъ мащӏэ дыдэу зы щӏакхъуэ жыпӏэмэ, еуэт, мыпхуэдэм и деж кӏуэуи зы щӏакхъуэ къэхьыт жаӏэу, еуэт, мыпхуэдэм и деж кӏуэи зы шыгъу тӏэкӏу къеӏыхыт жаӏэу, ерыскъы тӏэкӏу жаӏэу. Мис мыпхуэдэурэ дэ ди гъунэгъухэм техуауэ дызэхущтауэ, дызэхущытауэ щытащ. Арщхьэкӏэрэ, зэрыжытӏащи, яужьрей зэманым ди зэхущытыкӏэхэр гъунэгъу зэхущытыкӏэу щытыжыркъым, ди жагъуэ зэрыхъунщи. Мис, мыхэр дэхэм гукъеуэшхуэ диӏэщ, гукъеуэшхуэ диӏэщ. Ди сабийгъуэм и деж дощӏэж, гъунэгъум декӏуэкӏауэ щыту щытмэ, дэ езы дыдэм, дэ ди унагъуэ дихьэжа хуэдэу къытщыхъурт. Е адэ жыжьэ зыщӏыпӏэ дыщыӏауэ декӏуэлӏэжауэ щыту щытмэ, ди щӏалэгъуэм и деж япэу дыздэкӏуэу дызэрыхьэу щытар ди гъунэгъухэм я дежт. Ахэр дэхэм къызэрысхущытахэр, дэхэм гуапэу ӏэфӏу ди зэхуакум дэлъахэм и хьэтыркӏэ ипкъ иткӏэрэ ди гум къыӏэпихыурэ япэ дыдэ дызэрыхьэу щытахэр мис ахэрат. Пщыхьэщхьэм и дей уэршэрым дыдихьэхрэ жэщ къыттехъуамэ, уеблэмэ нэху дыкъыщикӏыу, нтӏанэ дэ езы ди унагъуэ нэху дыкъыщикӏа хуэдэу, пщэдджыжьым ещхьыркъэпсу дыкъэтэджрэ пщэдджыжьышхэ зыдэтщӏэрэ дызэбгрыкӏыжу щыта. Арщхьэкӏэрэ, зэрыжытӏащи, иджырей зэманым. Дэ ди лъабжьэ къатым, дэ ди гущӏыӏу къатым, дэ ди ижьымкӏэ е сэмэгумкӏэ е ди щӏыбагъымкӏэ дэс ди гъунэгъухэм я цӏэри тщӏэкъым, зиӏисхэри тщӏэкъым. Нтӏэ, мыр икӏи емыкӏушхуэщ, икӏи гуэныхьышхуэщ, икӏи гьэзабышхуэщ. Гъунэгъум и хьэкъыр хуабжьу лъапӏэщ. Гъунэгъум и хьэкъыр егъэлеяуэ хьэкъышхуэщ, егъэлеяуэ хьэкъышхуэщ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм Аллаху Тэхьэлам и нэфӏым зыщихуэным жиӏэр аращ, гъунэгъум и хьэкъым теухуауэ къыхегъэщыр. Аллаху Тэхьэлам, жи, гъунэгъум и хьэкъыр уэхьийуэ къыщысхуигъэкӏуам щыгъуэ, жи, Джэбрэӏил мэлэӏычым, Джэбрэӏил алейхьэссэламым, Джэбрэӏил Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуа мэлэӏычым, апхуэдизу гъунэгъум и хьэкъыр къыстрикъузати, жи, апхуэдизу къыстрикъузати, жи, къытригъазэурэ зэрыжиӏэр мыпхуэдурэ, апхуэдизурэ къытригъазэурэ къызжиӏати, жи, Гъунэгъумрэ гъунэгъумрэ я хьэкъыр зыӏущӏэну зыӏулъ си гугъуащ, жиӏэри мыпхуэдэу къыхегъэщыр. Нтӏэ. Адыгэбзэкӏэ сщӏэкъым, ауэ мэрэс жиӏэри, мэрэсыр цӏыхум и ӏыхьлы, и благъэ, и адэ, и анэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Езым ей дыдэ дунейм ехыжа иужькӏэрэ И мылъкури дунеягъэкӏэ и ӏуэхугъуэри зы къэмынэу къызыхуигъэнэж жыхуиӏэу аращ. Нтӏэ, мис апхуэдэу къызыхуигъэнэжыну си гугъащ, апхуэдизу сыкъигъэгузэващ, жиӏэри аращ жиӏар Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым. Гъунэгъум и хьэкъыр Аллаху Тэхьэлам апхуэдизу игъэлъэпӏащ, апхуэдизу игъэинащ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, гъунэгъум дызэрыхущытын хуей ӏуэхугъуэр мо тӏэкӏу ӏэпэдэгъэлэл тщӏауэ щыту щытмикӏ ягъэ кӏынкъым, щӏэрыщӏэу къытедвгъэгъэзэжи, гъунэгъум хуэщӏын хуеипхъэр пщӏэр щӏэрыщӏэу хуэдывгъэщӏыжыр Алыхьым жиӏэмэ. Егъэлеяуэ хьэкъышхуэщ гъунэгъум и хьэкъыр. Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дихьэжа иужькӏэрэ, жэуап зэрытхьыжын ӏуэхугъуэхэм языхэзщ гъунэгъум и хьэкъыр. Гъунэгъум и хьэкъыр Аллаху Тэхьэлам апхуэдизу игъэлъэпӏащ. Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏэри къыщыхегъэщыр Аллаху Тэхьэлам гъунэгъум и хьэкъым теухуауэ зы аятым и деж мыпхуэдэурэ къребжэкӏыр, Псоми хуэмыдэу, псоми япэ дыдэ, шэч хэмылъу, псори дыкъэзгъэщӏа, псори зи ӏэмыщӏэ илъыж ди Тхьэ лъапӏэм езым и хьэкъыр япэ ирегъэщ икӏи япэ итын хуейри Аллаху Тэхьэлам и хьэкъращ, пэжа? Ди Тхьэ лъапӏэм жиӏэр аращ. Фэ фыкъэзгъэщӏа фи Тхьэм жыӏэщӏэу фыхущыт. Ар фи фӏэщ фщӏы, абы ӏиман хуэфщӏ. Абы влэжь жыхуиӏэхэр влэжь, зыщыфхъумэ жыхуиӏахэм зыщыфхъумэ, фымылэжь жыхуиӏахэри фымылэжь. Хьэрэм фхуищӏахэм пэжыжьэу фыхущыт, хьэлэл фхуищӏахэри фи хьэлэлщи влэжь. Влэжь жыхуиӏахэр влэжь, фымылэжь жыхуиӏахэми зыщыфхъумэ жыхуиӏэ ӏуэхугъуэмкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам дедэӏуэн зэрыхуейр. Абы итӏанэ дэ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэм ӏыхьэгъу зэрыхуэтщӏын зэрыхуэмейр. Ар закъуэу, зыуэу, псори хузэфӏэкӏыу, зыми хуэмыныкъуэу, къамылъхуауэ мыбагъуэу, абы хуэдэу зыри зэрыщымыӏэр ди фӏэщ зэрытщӏын зэрыхуейр. Ди Тхьэ лъапӏэм Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ дэхэм къытхуегъэщыр. Абы къыпегъувэ. Япэм щыгъуэ ди уэршэрхэми ди уазхэми дыщытепсэлъыхьа анэм адэм и хьэкъыр, жи, анэ-адэ хьэкъыр, Аллаху Тэхьэлам езым и хьэкъыр, анэ-адэм и хьэкъыр, анэ-адэм хуэщӏын хуей пщӏэр зыми емыплъауэ, ахэр дэхэм ди анэ-адэу зэрыщытым ипкъ иткӏэрэ абыхэм хуэтщӏыпхъэ пщӏэр зэрыхуэтщӏын зэрыхуейр. Абы итӏанэ ӏыхьлымрэ благъэмрэ теухуауэ ди пщӏэр, ди къалэныр зэрыдгъэзэщӏэн зэрыхуейр. ӏыхьлымрэ благъэмрэ укӏэлъымыкӏуэу хъунукъым. Ахэр сыт щыгъуи ӏыхьлыуэ ӏыгъын хуей, сыт щыгъуи благъэу ӏыгъын хуей. Гуфӏэгъуэм и дежи, гуфӏэгъуэм и дежи. гузэвэгъуэм и дежи, сыт хуэдэ зэманми и дежи ӏыхьлымрэ благъэмрэ ӏыгъын зэрыхуейр. Абыхэм и пщӏэр зэрыӏыгъын хуейр. Аллаху Тэхьэлам мыбыхэми пщӏэ хуищӏащ, мыбыхэми мыхьэнэ иритащ. Дунейм ехыжа ди адэ-анэхэм я ныбжьэгъуу щытахэр, абыхэм дакӏэлъыкӏуэн зэрыхуейр, ди адэ къуэшым дыкӏэлъыкӏуэу хуэдэу, ди адэ шыпхъум дыкӏэлъыкӏуэу хуэдэу, абыхэм дыщӏэупщӏэн зэрыхуейр, жьыкӏэфэкӏэм дызэрыщӏэупщӏэн зэрыхуейр, плъагъурэ? Мыхэр зы къэмынэу муслъымэным игъэзэщӏэн хуей къалэнхэм языхэзщ. Абы итӏанэ къыжеӏэ, Цӏыху зеиншэм фи ӏэр сыт щыгъуи тевгъэлъ, жеӏэрикӏ. Цӏыху зеиншэм, анэ зимыӏэж, адэ зимыӏэж, тӏури зимыӏэж, мыбыхэм кӏэлъыплъын зэрыхуейр, мыхэр ӏыгъын зэрыхуейр дэтхэнэ зы цӏыхумикӏ, дэтхэнэ зы муслъымэнмикӏ ди къалэнщ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращикӏ, ахэр щытлъагъум и деж ӏумпэм тщӏы хъунукъым. Ахэр дэ ди быным хуэдэу, дэ къытпкърыкӏа хуэдэу, дэ къыддалъхуа хуэдэу, дэ ди адэ-анэм къилъхуа хуэдэу, дэ езым дэдей дыдэ хуэдэу, икӏи аращ зэрыщытрикӏ, нтӏэ, сабий зеиншэхэм зэрызеиншэм гу лъедмыгъэтэжу, ахэм зыгуэр зэриӏэр зыкъедгъэщӏэжу, а и гукъеуэр щхьэщытхыу, мис апхуэдэурэ абыхэм сыт щыгъуи ди ди ӏэ ди нэ тедгъэту дыщытын зэрыхуейр. Мыхэр зы къэмынэу Аллаху Тэхьэлам и унафэхэм ящыщ. Абы къинэмыщӏа къыпещэ мыдэкӏэ. Тхьэмыщкӏэмрэ факъырэмрэ дадэӏэпыкъун зэрыхуейр. Тхьэмыщкӏэмрэ да факъырэмрэ. Зыхуей хуэмыза дунеягъэкӏэрэ. Къулейхэм теухуауэ, е ауэ къызэрыгуэкӏыу муслъымэнхэм теухуауэ. Ди сэджытымкӏэ ирехъу, ди сэдэкъэхэмкӏэрэ ирехъу. Сыт щыгъуи мис абыхэм ди ӏэ, ди нэ, ди лъэ ятедгъэтурэ мис мыхуэдэу дызэрыщытын зэрыхуейр. Мыхэр зы къэмынэу Аллаху Тэхьэлам и унафэ лъапӏэхэм щыщ. Абы къыщинэмыщӏа, Аллаху Тэхьэлам къыджеӏэ дэхэм, Фи гъунэгъухэм, жи, фи гъунэгъухэм. Гъэщӏэгъуэнӏэ? Икӏи гъунэгъу дыдэу фиӏэхэм, фи гъунэгъухэм, ауэ къыббгъэдэсу, ауэ къыббгъурысу, ауэ уи щӏыбагъымкӏэ, уи гупагъымкӏэрэ къыдэсу. Абы къыщинэмыщӏа, жыжьэу щыту щытмикӏ, жыжьэу фи гъунэгъухэмикӏ, жи Аллаху Тэхьэлам. Абыхэм теухуауэ фи къалэныр, фи хьэкъыр вгъэзащӏэ, жи дэ дыкъэзыгъэщӏа Аллаху Тэхьэлам. Гъунэгъум и хьэкъыр мис апхуэдизу лъапӏэщи, Аллаху Тэхьэлам гъунэгъум и хьэкъыр къыхигъэщащ Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ. Икӏи фи гъунэгъу дыдэу щытхэм, икӏи фи пэжыжьэу щыту щытмикӏ фи гъунэгъухэм, жиӏэри. Гъунэгъу ӏуэхугъуэм теухуауэ гъунэгъумикӏ, жыжьэу щыту щытмикӏ ди гъунэгъухэмикӏ, псомикӏ теухуауэ ди къалэнымрэ ди хьэкъымрэ зэрыдгъэзэщӏэн зэрыхуейр, си къуэш лъапӏэхэ. Гъунэгъум и хьэкъыр мис апхуэдизу лъапӏэ. Нтӏанэ, фи ныбжьэгъухэм, жи, плъагъурэ? Ныбжьэгъу. ӏыхьлыр, благъэр, гъунэгъур, ныбжьэгъур дэнэкӏэ къыщыщӏидзэрэ Аллаху Тэхьэлам? Езым и хьэкъым декӏэ къыщыщӏедзэ анэм, адэм и хьэкъымкӏэрэ сабий зеиншэм, ӏыхьлым, благъэм, абы къыщинэмыщӏа гъунэгъум, абы къыщинэмыщӏа ныбжьэгъум, жи, нтӏэ, ныбжьэгъу. Фи ныбжьэгъум и хьэкъхэри вгъэзащӏэ. Ныбжьэгъу зиӏэу зи хьэкъ зыӏумылъ зыри дыщыӏыркъым. Аращи, зи ныбжьэгъухэмикӏ ныбжьэгъур къэгъэпэжын зэрыхуейм, мис Аллаху Тэхьэлам Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ мис мы ӏуэхугъуэри къыхегъэщыр. Нтӏэ. Ныбжьэгъуагъри, зэрытщӏэщи, егъэлеяуэ лъапӏэу щыт ӏуэхугъуэхэм языхэзщ. Абы къыщинэмыщӏа гъуэгурыкӏуэ. Гъуэгум щызекӏуэ, гъуэгу тет цӏыхухэр. Абы и зы гукъеуэ, абы и зы хьэлъагъэ щхьэщыпхын. Ауэ зы псы стэкан хуэпшиин, зы псы кумбыгъэ хуэпшиин, мыхэр егъэлеяуэ псапэшхуэщ. Дэ ди адэшхуэ Мэрем Исмэхьил и цӏэ дыдэр Алимщ, нтӏэ. Арщхьэкӏэрэ Исмэхьилурэ цӏэ игъэӏуауэ хуэдэу щыта, нтӏэ, Мэремхэ. Нобэ къыздэсым абы и пщӏэ, и фэ къыдаплъу апхуэдэу дунейм дытетыр. Сэ езы слъэгъуакъым щхьэкӏэрэ, слъэгъуа хуэдэу къысщохъужыр. Жаӏэр аращ ди нэхъыжьыфӏхэм. Зэрымыцӏыхуу, зэрымыцӏыхуу хьэщӏэ щэныкъуэ къыщыхуэкӏуам щыгъуэ къурмэн иукӏауэ щытащ уи адэшхуэм жаӏэри къызжаӏэж. Фегупсысыт, зэрымыцӏыхуу цӏыху щэныкъуэ. Цӏыху щэныкъуэ хьэщӏэу къыщыхуэкӏуам щыгъуэ Аллаху Тэхьэлам шыкур хуищӏу къурмэн хуиукӏауэ щытащ, жаӏэри, мис мыпхуэдэу нэхъыжьым нобэ сыздыхуэзэм къызжаӏэжа хуэдэу щытщ. Аращи, гъуэгурыкӏуэр зыхуей хуэбгъэзэныр егъэлеяуэ псапэшхуэ зиӏэ ӏуэхугъуэхэм языхэзщ. Абы къыщинэмыщӏа, унафэ зыхуэфщӏ, фи унафэм щӏэт Дэтхэнэ зыми теухуауэ фи къалэнхэр зэрывгъэзэщӏэн яужь фит, жиӏэрикӏ Аллаху Тэхьэламикӏ Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мис мыпхуэдэурэ мы ӏуэхугъуэхэм дызэрыхуэсакъын зэрыхуейр къыхигъэщащ. Аращи, мы дызытепсэлъыхьам Къурӏэн лъапӏэм и дежым гъунэгъу хьэкъри, гъунэгъумрэ гъунэгъу дыдэу щытымрэ, Абы къыщинэмыщӏа, мо тӏэкӏу ди пэжыжьэу щыту щытмикӏ, гъунэгъум и хьэкъыр Аллаху Тэхьэлам Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ егъэлеяуэ игъэлъэпӏащ, егъэлеяуэ щигъэлъэпӏащ. Нтӏэ. Аращи, загъуэрэ упщӏэ къыщат къохъур. Хэт дэ гъунэгъуагъкӏэрэ дызэджэ хъунур, жаӏэрикӏ. Хэт дэ гъунэгъукӏэ дызеджэ хъуну, жаӏэри. Абы теухуауи жиӏащ, нтӏэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, Фи гупэкӏэ, фи щӏыбагъымкӏэ, ижьымкӏэ, сэмэгумкӏэ сэ сщӏэ мыгъуэрэ, мис мыпхуэдэурэ ихъуреягъкӏэрэ гъунэгъу плӏыщӏыр фи гъунэгъущ, жиӏэри мис мыпхуэдэу жиӏащ. Унагъуэ плӏыщӏу фэхэм фи хъуреягъкӏэрэ къегъэтӏысэкӏар, мис ахэр фэхэм фи гъунэгъущ, жиӏэрикӏ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым мис мыпхуэдэурэ къыхигъэщащ. Нтӏэ. Аращи, мо зэ уэрамым дыкъыдэкӏрэ, ижьымкӏэ, сэмэгумкӏэ, ди щӏыбагъымкӏэ, ди гупагъымкӏэрэ мис мыпхуэдэурэ дыщеплъым и деж, унагъуэ плӏыщӏыр Дэтхэнэ зы цӏыхумикӏ, дэтхэнэ зы муслъымэнмикӏ ди гъунэгъуу зэрыщытыр. Аращи, мис абыхэм теухуауэ ди хьэкъыр зэрыдгъэзэщӏэн зэрыхуейр. Гуфӏэгъуэм и деж дакӏуэу дыкӏуэу дазэрыхуэгуфӏэн зэрыхуейр. Гузэвэгъуэм и деж ӏэмал имыӏэу дакӏуэу дыкӏуэу я дежым я гукъеуэр язэрытщхьэщытхын зэрыхуейр. Махуэ псом и деж, жэщ псом и деж, сыт хуэдэ и лъэныкъуэкӏэри, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэу щыту щытмикӏ, мис абыхэм теухуауэ дакӏэлъыкӏуэу дызэрыӏыгъыу я хьэкъыр зэрыдгъэзэщӏэн ӏуэхугъуэм яужь дызэритын зэрыхуейр Тхьэм жиӏэмэ. Гъунэгъум и хьэкъыр егъэлеяуэ хьэкъышхуэхэм языхэзщ, егъэлеяуэ. Зы махуэ гуэрэм Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым мис мыхуэдэу гъунэгъу хьэкъыр аяту къыщыкӏуам щыгъуэ, уэхьиу къыщыкӏуам щыгъуэ, абы гу лъита, гу лъритэн щхьэкӏи и ӏыхьлыхэми, ӏэсхьабхэми, благъэми, унагъуэми сэ сщӏэ мыгъуэрэ дэнэ щыжиӏэу щыта. Арати, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуар къэгузавэри и щхьэгъусэ Хьэӏишэт къеупщӏа мыпхуэдэу. Уэ Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэн, я Расул Аллах! Уэ гъунэгъу куэд уиӏэ? Мыбыхэм ящыщ хэтыр уи ӏыхьлыщ, хэтыр уи благъэщ, хэтыр муслъымэнщ, хэтыр чыристэн, хэтыр журт, хэтыр дин иӏыгъыхэм. Мыбыхэм ящыщу, я Расул Аллах, сэ дэтхэнэра япэ изгъэщыну щыжиӏэм щыгъуэ, Бегъымбар лъапӏэу, Аллаху Тэхьэлам и сэламыр зэхауэ и нэфӏыр зыщыхуам кърита жэуапыр гъэщӏэгъуэнщ. Уи куэбжэм зи куэбжэ нэхъ гъунэгъур гъунэгъуагъкӏэрэ нэхъ уи гъунэгъуращ, жиӏэри къыжриӏащ. Нтӏэ. Ди бжэ щӏыхьэпӏэм, ди куэбжэ дыхьэпӏэм, зи куэбжэ дыхьэпӏэ, зи унэ щӏыхьэпӏэ нэхъ зи гъунэгъуу, нэхъ здипэгъунэгъур, мис аращ ди гъунэгъу дыдэу гъунэгъуагъкӏэрэ нэхъ япэ идгъэщын хуейр, си къуэш лъапӏэхэр, си шыпхъу лъапӏэхэр. Арати, Хьэӏишэт, Аллаху Тэхьэлам и сэламыр зэхыныр къыщӏэкӏащ мозэ уэрамым еплърикӏ, Я Расул Аллах! Я Расул Аллах! Аллаху Тэхьэлам и сэламыр зэхын! Дэ ди гъунэгъу дыдэу нэхъ ди гъунэгъур журт унагъуэ щыжиӏэм щыгъуэ, нтӏэ, гъунэгъуагъкӏэрэ нэхъ зи хьэкъ птелъыр мис аращ, жери къыжриӏащ, си къуэш лъапӏэхэ. Гъунэгъуагъыр лъэпкъ ӏуэхукӏэрэ, дин ӏуэхукӏэрэ, фӏэщхъуныгъэ ӏуэхукӏэрэ зыхэбгъэкӏын ӏуэхугъуэкъым гъунэгъуагъыр. Гъунэгъуагъыр гъунэгъуагъкӏэрэ мис бегъымбар лъапӏэу Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуам къыджиӏа къыдигъэлъэгъуа щапхъэм теухуауэ зэдгъэлъэгъуэн хуейр. Нтӏэ. Дыщыгузавэм и деж япэ дыдэу дыздежэкӏ гъунэгъум дыщӏэупщӏэкъым, ар муслъымэн хьэмэрэ дин иӏыгъ хьэмэрэ имыӏыгъ, ди лъэпкъэгъу, димылъэпкъэгъу, ди бзэкӏэ псалъэрэ, ди фэгъу, ди фэмыгъуэгъу жытӏэурэ дегупсысыххэкъым. Япэ дыдэ дыӏэбэмэ дгъуэтыр мис а гъунэгъуращи, гъунэгъу хьэкъкӏэрэ япэ дыдэ япэ идгъэщын хуейуэ зи хьэкъ къыттелъри мис а гъунэгъуращ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Ара? Иджырей зэманым дэхэр щӏыпӏэ-щӏыпӏэхэм дыщопсэу. Фэкӏэ дызэмыщхьу, лъэпкъкӏэ дызэмыщхьу, бзэкӏэ дызэмыщхьу, динкӏэ дызэмыщхьу, хабзэкӏэ дызэмыщхьу, культурэкӏэ дызэмыщхьу, мис апхуэдэ щӏыпӏэхэм дыщопсэу куэд ӏейр. Аращи, мис мы гъунэгъугъэм теухуауэ жыхуэтӏа дэтхэнэ зыми демыплъэу дызэплъын хуейр гъунэгъуагъ ӏуэхугъуэращ. Аллаху Тэхьэлами жыхуиӏэр аращ плъагъурэ. Аятым и деж къыхигъэщам, муслъымэну фи гъунэгъу, е фи мэзхьэбым иту фи гъунэгъу, е фи диным тету фи гъунэгъу, е фи лъэпкъэгъу, е фи фэгъу жыӏэурэ зыми тепсэлъыхьам Аллаху Тэхьэлар аят лъапӏэм и деж плъагъурэ. Нтӏэ, жиӏар сыт? Гъунэгъу хьэкъ жиӏэри мис апхуэдэурэ къыхигъэщащи, ди гъунэгъум и хьэкъым дыхуэсакъын хуейщ, ди гъунэгъум и хьэкъыр дгъэзэщӏэн хуейщ ӏэмал имыӏэу. Нтӏэ, аращ. Пэжкъэ икӏи аращ дызэрыщытырикӏ. Нтӏэ, сэ щӏэмыгъуэрэ? Динкӏэ дэмыщхьмэ е лъэпкъкӏэ дэмыщхьмэ, е хабзэкӏэ, культурэкӏэ дэмыщхьмэ, пэжа? Ауэ апхуэдэ гъунэгъухэр диӏэр сыт тщӏэнур? И гуфӏэгъуэми дыкӏэлъыкӏуэну, дыщӏэупщӏэну, и гузэвэгъуэми дыкӏэлъыкӏуэну, дыщӏэупщӏэну, и хабзэм теухуауэ, и гьид махуэхэм теухуауэ, и фӏэщ хъу ӏуэхугъуэхэм теухуауэ сыт тщӏэнур? Езым игъэлъапӏэ ӏуэхугъуэм теухуауэ, езым и гукъеуэ ӏуэхугъуэм теухуауэ дэтӏыгъын хуейуэ дэтхэнэ зыми ди къалэнщ. Гъунэгъу хьэкъыр гъунэгъу ӏуэхугъуэр. Мыр нэхъыбэу упщӏэу къытхуэкӏуэхэм языхэзыр си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Мыхуэдэ упщӏэ къатыр, псалъэм щхьэкӏэрэ гуфӏэгъуэм и деж, гузэвэгъуэм и деж, жэщ лъапӏэхэм и деж, махуэ лъапӏэхэм и деж, мэрем пшыхьэм и деж, гьидхэм и деж, нэщӏмазэ гьидым и деж, къурмэн гьидым и деж, цӏыхухэр зыхуэщӏэ я зэхуаку дэлъу мыхуэдэу зы культурэ диӏэ, зы хабзэ диӏэ. Аращи, упщӏэ нэхъыбэ дыдэу къатхэм языхэзыр, псалъэм щхьэкӏэрэ, си гъунэгъур муслъымэнкъым е ди лъэпкъэгъукъыми, абы жьэрымэ хуэсхь хъуну, абы конфет ест хъуну, абы сэдэкъэ хуэсщӏ хъуну, псалъэм щхьэкӏэрэ, абы къурмэнылым щыщ хуесхьэкӏ хъуну жыӏэурэ гъунэгъухэм теухуауэ мыхуэдэ упщӏэхэр куэдурэ къокӏуэ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, фи гъунэгъур хэту щымытауэ щыту щытмикӏ, Ефэреймикӏ, муслъымэнмикӏ, чыристэнмикӏ, журтмикӏ, нэгъуэщӏ лъэпкъхэм щыщу щыту щытмикӏ, атеистмикӏ, буддистмикӏ, зы дин зырикӏ и фӏэщ мыхъуу щыту щыту щытмикӏ, гъунэгъур гъунэгъущи, гъунэгъу хьэкъыр гъэзэщӏэн хуейщ. Ара дэ ди диным дызыхуриджэ ӏуэхугъуэр? Аращ. Диным и дахагъэр, диным и ӏэфӏагъэр, диным и къабзагъэр мис мыпхуэдэурэ дэхэм къызэрыдгъэлъэгъуэфынур. Нтӏэ, аращи, гъунэгъум и хьэкъым егъэлеяуэ дыхуэсакъын хуей. Фӏэкӏа, Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дыщихьэжам и деж, фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, и хьэкъыр дыхуэмыпшыныжынкӏэри мэхъур. Тхьэ лъапӏэм и пащхьэм дыщыукӏытэжынкӏэ мэхъур. Аращи, гъунэгъум и хьэкъым пщӏэ зэрыхуэтщӏын зэрыхуейр зэи зыщыдывмыгъэгъупщэ, иншаллах. Нтӏэ, аращи, Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм, жи, пщӏэ зиӏэ цӏыхур къывжесӏэн, жи Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Аллаху Тэхьэлам и пащхьэ гъунэгъум и нэхъыфӏ дыдэр гъунэгъумкӏэ фӏыращ, жи. Дауэрэ? Гъунэгъум и нэхъыфӏ дыдэр гъунэгъумкӏэ фӏыращ, жи Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Нтӏанэ, и гъунэгъум и фейдэ, и сэбэп езыгъэкӏыращ, жи. Еплъыт. И зэран иримыгъэкӏыу и сэбэп езыгъэкӏын. Арщхьэкӏэрэ мы бегъымбар лъапӏэм къыджиӏа мы хьэдис лъапӏэр дэхэм пхэнджу къыдгурыӏуэ си гугъэщ. Унагъуэ зыкъомми доцӏыху пэжа, дэтхэнэ зыми диӏэщ апхуэдэхэр. Гъунэгъумрэ абырэ зэпеуэу. Мылъкум теухуауэ, гъащӏэм теухуауэ, былымым теухуауэ, къулеигъэм теухуауэ, лъапсэм теухуауэ, фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, пэж дыдэу жысӏэнщи, апхуэдэхэри щыӏэщ икӏи слъэгъуащ, нтӏэ. И гъунэгъумрэ езымрэ зэпеуэрэ и унащхьэр яӏэтурэ драхьейурэ мыпхуэдэурэ зэпеуэу зыфӏэнэжа апхуэдэ гъунэгъухэри соцӏыхущи, зыдывгъэхьэзыр Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дыщихьэжам и деж жэуап ткӏий зэрытхьын зэрыхуеймкӏэрэ, си къуэш лъапӏэхэ. Дзэр зэныкъуэкъун зэрыхуейр дунеягъэ ӏуэхугъуэкӏэ. Мылъкум теухуауэкъым, унэм теухуауэкъым, лъапсэм теухуауэкъым. Зымрэ зымрэ ди зэхуакум дэлъын хуей пщӏэм теухуауэ дыныкъуэкъуэн хуейуэ аращ. Пщӏэ зызыхуэтщӏыным теухуауэ аращ. Аллаху Тэхьэлами фӏыуэ илъагъуну цӏыхур мис ахэращ, мис ахэращ. Гъунэгъуфӏыр гъунэгъум и дежкӏэрэ нэхъыфӏращ, жиӏа бегъымбар лъапӏэм. Гъунэгъуфӏыр зи гъунэгъум зи сэбэп езгъэкӏращ, жиӏа Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Аращи, мы гъунэгъу ӏуэхугъуэм егъэлеяуэ гулъытэ хуэтщӏын хуейщ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ зэрыжытӏащи, гъунэгъу хьэкъыр гуащӏэщ. Гуащӏэщ. Зымрэ зымрэ и щӏы, и хадэ пэжэ дызэӏэбэн яужь дитыр, зымрэ зымрэ. Нтӏэ. Ди хадапхэ псалъэм щхьэкӏэрэ, мобыкӏэ нэхъыбэрэ дгъэӏэпхъуэн, мыбыкӏэрэ нэхъыбэрэ къэдгъэӏэпхъуэн яужь дита щхьэкӏэрэ. Мис, зы ӏэпэсы хуэдиз, жи, мис мы, зы ӏэпэсы хуэдиз, гъунэгъу хадэм, жи, гъунэгъущӏым уӏэбэу щыту щытмэ, къеймэт махуэм и деж сэ сщӏэӏым ар Адыгэбзэкӏэ абы зэреджэр, ауэ скорпионым и сурэтым уиту Аллаху Тэхьэлам хьэшыр уищӏыжынщ, укъигъэушыжынщ, укъигъэтэджыжынщ, жеӏэ къеймэт махуэм и деж. Апхуэдизу гуащӏэ, зы ӏэпэсы хуэдизи уӏэбэ хъунукъым, уӏэбэ хъунукъым. Зэгъунэгъуитӏ зэщыхьауэ зэныкъуэкъурщ, жи. Щӏыр яхуэмыугуэшу, щӏыр яхуэмыугуэшу, зым хадэнывэр мобыкӏэ игъэӏылъти мыбдеж сэсейщ, абы къихьыжти мыбдежыр сэсейщ, жиӏэурэ зэныкъуэкъухэтри, жи, нтӏэ. Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуауэ щытауэ, ӏэулияхэм языхэзу Бэхьлул Дана жеӏэри, щыӏащ апхуэдэ зы цӏыху щэджащэ, ар ялъэгъуащ, жи, нтӏэ. Арати, зэгурыӏуахэщ, мис мыбы деупщӏынщи, Абы жыхуиӏэм и деж ди гъунапкъэр тхьын щыжаӏэм щыгъуэ хъунщ, жаӏэри, зэгурыӏуэхэри къраджэр еупщӏащи. Сэ жызоӏэ си гъунапкъэр мыбдежым щылъ. Адрейми жеӏэ сэ си гъунапкъэр мыбдежым щылъ. Сэ си щӏыр дэндей, мыбы и щӏыр дэндей дэбгъэлъэгъун щыжаӏэм щыгъуэ, зэ фымыпӏащӏэ жиӏащи, сэ зэ мы щӏым жиӏэм зэ седэӏуэнщи, тӏанэ къывжесӏэжынщ, жиӏэри, Мыхэр псори дэрс акъыл къызыхэтхын ӏуэхугъуэщ. Арати, и тхьэкӏумэр щӏым хуэдэу трилъхьэри, едэӏуа хуэдэу зищӏри зыкъиӏэтри, зэзауэ гъунэгъуитӏым закъыхуигъазэри жиӏащи, Уэлэхьи, мы щӏым жиӏэр армыра, мы щӏым жиӏэр къывжесӏэн. Сыт ар щыжаӏэм щыгъуэ, Сэ тӏуми сырейкъым, тӏури сэсейщ, жери къызжиӏащ, жиӏащ, плъагъурэ? Аращи, Апхуэдизу дыщӏэныкъуакъуэ мы щӏы фӏыцӏэжьыр зыми дыдейркъым, псори абы дрейщ. Апхуэдэу щыжиӏэм щыгъуэ, зымрэ зымрэ зыхуадзыжащ, кхъа, узыхуейм дей гъэув гъунапкъэр. Адрейм жиӏащи, хьэуэ, узыхуейм дей гъэув гъунапкъэр, жи, нтӏэ гъунапкъэр жи къыжриӏащ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, мы дуней мыхьэнэншэм теухуауэ, мис ныщхьэбэ дызытепсэлъыхь ӏуэхугъуэр гъунэгъу хьэкъращи, ягъэ кӏынкъым тӏэкӏу дызыхуэвгъэсакъ. Ди зэхуакум дэлъын хуей пщӏэр, мис, Къурӏэным зэрыжиӏам хуэдэу, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм зэрыжиӏам хуэдэу, дэхэм ди адэ-анэхэм, ди нэхъыжьыфӏхэм гъунэгъум хуащӏа пщӏэр, мис ар зэрытӏыгъыным яужь девгъэтыр, инша Аллах, Аллаху Тэхьэлам жиӏэмэ, си къуэш лъапӏэхэ. Аращи, гъунэгъухэри тӏэкӏу щызэщхьэщидзи къохъур. Нтӏэ. Псоми хуэмыдэу сыт иӏысымкӏэ гъунэгъура жытӏа? Арщхьэкӏэрэ мыпхуэдэуи щыӏэ. Гъунэгъу хьэкъым теухуауэ псалъэм щхьэкӏэрэ езыр. е динкӏэрэ къыдгуэмыхьу, е ӏыхьлы, благъэ, къуэшэу ахуэдэу къыдгуэмыхьу, ауэ, ауэ гъунэгъуу зэрыдбгъэдэс къудейм щхьэкӏэрэ зи хьэкъ къытӏулъхэр щыӏэщ. Зыкӏи дэмыщхьу, иджыри къэсыхукӏэрэ дызытепсэлъыхьа ӏуэхугъуэм хуэдэу. Дызэригъунэгъум щхьэкӏэрэ зи хьэкъ къытӏулъхэр. Абы къыщинэмыщӏа щыӏэ? Ди ӏыхьлыуэ благъэу щымыту, ауэ икӏи муслъымэну, икӏи ди гъунэгъуу щыӏэхэр щыӏэщ. Плъагъурэ? Ар муслъымэну зэрыщытым щхьэкӏэри хэхъуауэ аргуэру зы хьэкъ иӏэщ. Абы къыщинэмыщӏа, ди ӏыхьлы благъэхэм ящыщу, ди унэкъуэщхэм ящыщу икӏи муслъымэну икӏи гъунэгъухэри диӏэщ, плъагъурэ? Нтӏэ, абыхэм я хьэкъри аргуэру нэхъ гуащӏэж мэхъу, сыт щхьэ жыпӏэмэ, псом япэрауэ гъунэгъущи зы хьэкъ иӏэщ. Абы къыщинэмыщӏа муслъымэнагъым теухуауэ, абы къыщинэмыщӏа ӏыхьлы благъэу дэ ди лъэ щӏэмыгъуэрэ ди унэкъуэщу зэрыщытым теухуауэ, дэ ди къуэшу, ди шыпхъуу зэрыщытым теухуауэ, мис апхуэдэу и хьэкъыр зэрытӏулъыр Алыхьым жиӏэмэ, зыщыдывмыгъэгъупщэ си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Нтӏэ, гъунэгъум и хьэкъыр егъэлеяуэ хьэкъ гуащӏэщ. Унагъуэм и деж зыгуэрэ щытпщэфӏауэ щыту щытмэ, ӏэмал имыӏэу, пэжа, абы и мэр кӏуэну а хьэблэм и дежым, ӏэмал имыӏэу. Е джэд лыбжьэ пщӏауэ, е сэ сщӏэмыгъуэрэ лы цӏыкӏу лыбжьэ пщӏауэ, е лыгъур бгъэжьауэ, сытми, е лэкъум бгъэжьауэ, жьэрымэ бгъэжьауэ, зыгуэру, зыгуэру, пэжа, щыщытым и деж. Абы и мэр мыкӏуэу къэнэн? Къэней къэмынэн? Нтӏэ, мис арат. Дэ дяпэкӏэ псэуахэм абы гулъытэ щыхуащӏу мыхьэнэ щӏрату щытар а епщэфӏахэм и мэр гъунэгъум и деж кӏуауэ щыту щытмэ, абы лей идохыр. Мис абы лей едмыхын щхьэкӏэрэ нобэ ди унагъуэм щытпщэфӏа ерыскъым щыщ хуедгъэхьын жаӏати, хурагъэхьу щыта. Нтӏэ. Иджы Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и хьэдис лъапӏэм и дежи къыщыхегъэщыр мис апхуэдэурэ. Фи унагъуэм щыфпщэфӏа ерыскъым и мэмкӏэрэ фи гъунэгъум лей евмых, жи, зулым евмых, жи. Ар зэрывгъэзэкӏуэвыжыфынур а фыпщэфӏа ерыскъым щыщ хуевгъэхьу ӏувгъэхуэу щыту щытмэ, жи. Ауэ, нтӏэ. Зыми хуэмыр хуэныкъуэ зыри щыӏэу къыщӏэкӏын Алыхьым ещӏэр. Иджырей зэманым цӏыхухэри тӏэкӏу нэхъыфӏурэ нэхъ тэмэмурэ псэу хуэдэри мис апхуэдэу щыт. Я зэхущытыкӏэр мыхьэнэу щыту щытми. Арщхьэкӏэрэ цӏыху къэсыхукӏэрэ псэ диӏэ. Псомкӏи зыхуей дыхуэзауэ щыту щыту щытмикӏ, псэр мэхъуапсэ. Псэр мэхъуапсэ. Аращи, а махуэм уи гъунагъуэм къихьа, ауэ здыблэкӏым е и мэ къызыщӏихьа уи зы гъунэгъу къехъуэпсэнкӏэри мэхъур. Абы и нэфс иӏэщ. Аращи, Тхьэм жиӏэмэ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, мис а ӏуэхугъуэми дыхуэвгъэсакъыр, инша Аллах. Абы къыщинэмыщӏа, псоми пэжӏэ дыздыщыпсэум и деж Ди фӏеипсти, ди куэншыбти, ди тхьэщӏэпсти, сэ сщӏэмыгъуэрэ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэхэмкӏэри псори дыщызыбгъэдэсым и деж ӏэмал имыӏэу а ӏуэхугъуэхэмкӏэ дызыхуэсакъын хуей. Щхьэж и куэншыбыр и гъунэгъум зи зэран здыримыгъэкӏын щӏыпӏэ и деж игъэӏылъын хуей, ӏэмал имыӏэу. И тхьэщӏэпсыр, и фӏеипсыр къысхуэвгъэгъу зэрыжысӏэм щхьэкӏэрэ тщӏэн хуейщ аращ щӏыжысӏэр. Нтӏэ, тщӏэн хуейщ аращ щӏыжысӏэр. И фӏеипсыр, и тхьэщӏэпсыр и гъунэгъум и зэран иримыгъэкӏын хуэдэу Алыхьым жиӏэмэ, зэригъэкӏуэн зэрыхуейр, зэригъэкӏуэн зэрыхуейр. Аращи, мы ӏуэхугъуэхэмкӏэрэ дэтхэнэ зыми ӏэмал имыӏэу жея жэуап тхьын хуейуэ апхуэдэу щытщ. Уеблу щытмэ, ауэ, ауэ, пэжӏэ ди хадэхэм жыг щыхэтсэм и деж. Ди гъунэгъум ди зэран идимыгъэкӏын щхьэкӏэрэ, метрищ нэхърэ нэхъ гъунэгъу гъунапкъэм ухуигъэкӏуэнукъым, хуигъэсэнукъым. Апхуэдизу пщӏэ хуегъэщӏыр Аллаху Тэхьэлам, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм гъунэгъу хьэкъым теухуауэ си къуэш лъапӏэхэ. Аращи, гъунэгъум и хьэкъыр егъэлеяуэ хьэкъ гуащӏэщ. Аращи, мис мы ӏуэхугъуэм дыхуэсакъын хуей ӏуэхугъуэщ. Дызыхуэсакъын хуей ӏуэхугъуэщ мы ӏуэхугъуэр. Нтӏэ. Арщхьэкӏэрэ иджырей зэманым пэжа зэхуакум дэс гъунэгъу тхьэмыщкӏэр къагъанэри, лъэныкъуитӏымкӏэ щыс къулейхэм зэхуэщӏэ яӏэу абыхэм гу лъыдотэ. Мис апхуэдэ цӏыхухэм я нэкӏум щӏэкӏыну гӏэзабыр Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым Мигьраджым щыкӏуам щыгъуэ ӏэджэ ирагъэлъэгъуатӏэ, мис а ӏуэхугъуэр ирагъэлъэгъуащ. Нтӏэ. Лэгъупхэр къэкъуалъэщ. Лэгъупищ щыт мыуэду? Лэгъупищ. Лэгъупищыр къокъуалъэри, лъэныкъуитӏымкӏэ щытыр къыщыкъуалъэм и деж мыбы кърекӏэ, мы лъэныкъуэмкӏэ къэкъуалъэр мыбы ирекӏэ, жи, лъэныкъуитӏымкӏэ щытым, и кум дэтыр къонэри, жи, лэгъупхэм, къэзанхэм. Мухьэммэд бегъымбарыр сэллаллаху алейхи уэсэлэм еупщӏащ Джибрил алейхи сэлам, мыр сыт? Жиӏэм щыгъуэ, мис мыр аращ, жиӏа жи. Нтӏэ. Зэхуакум дэс гъунэгъу тхьэмыщкӏэр къагъанэри, лъэныкъуитӏымкӏэ щыс гъунэгъу къулейуэ зыхуей хуэзахэм зыхуэщӏэ зэраӏэм и нэщэнэщ мыр, жиӏа жи. Иджы еплъ, мыри абыхэм ялъагъу гьэзабыращ, жиӏэри мис мыпхуэдэу жиӏащ. Аращи, гъунэгъум теухуауэ сыт жытӏэми, гъунэгъум теухуауэ сыт тщӏэми, гъунэгъум теухуауэ сыт длэжьу щыту щытмикӏ, псоми дыхуэсакъын хуей си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Нтӏэ. Ирецӏыхубз, ирецӏыхухъу. Дэтхэнэ зыри гъунэгъум теухуауэ хьэкъ диӏэщи, а хьэкъым дгъэзэщӏэн хуей. Дэтхэнэ зымикӏ а хьэкъыр дгъэзэщӏэн хуей. Сыт иӏысымкӏи дызыхуэсакъын хуей. Сыт иӏысымкӏи. Аращ жиӏэр Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм. Уэ уи гъунэгъур къыпхущытыну узэрыхуейм хуэдэу ухущыт, жи абы. Хущытщ. Дэтхэнэ зы цӏыху, дэтхэнэ зыми, пэжа, зы гухэлъ иӏэ, я Аллахьу зи закъуэ. Сэ си гъунэгъур мыпхуэдэу къысхущытарэт, мыпхуэдэу къысхущытарэт жыдоӏэри, догупсыс, ди щхьэ ирыдогъажэ, ди гум ирыдогъажэ. Нтӏэ жиӏэр аращ Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм. Уэ уи гъунэгъур къыпхущытыну узэрыхуейм хуэдэу уи гъунэгъум хущыт, жеӏэри мис аращ жиӏэр. Проблемэ щыӏэжкъым, плъагъурэ? Зы цӏыкӏу проблем гукъеуэ щымыту, щымыӏэу, а ӏуэхугъуэм узэрыхэкӏын, а ӏуэхугъуэр зэрызыхуэбгъэхъун хуей ӏуэхугъуэ. Уи гъунэгъур къыпхущытыну узэрыхуейм хуэдэу ухущыту щыту щытмэ, зы цӏыкӏу гукъеуэ щымыӏэу ӏуэхур езыр-езырурэ зыхуэхъуауэ аращ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращи, гъунэгъу хьэкъыр хьэкъ гуащӏэщ, хьэкъ гуащӏэщ. Щыӏащ апхуэдэу. Мыр хъыбаруи тхылъхэми ит. Хэтым тхылъхэм зэритым дежкӏэрэ лимону зэритыр, хэтым дежкӏэрэ нар гранат, нтӏэ, жиӏэри мис апхуэдэурэ итыр, нтӏэ. Гъунэгъу цӏыхубз уэндэгъур гъунэгъум екӏуэкӏащ, жиӏа. Нтӏэ, здекӏуэкӏым, жори хэтым зэрыжиӏэмкӏэ тхылъам лимон жыгыурэ апхуэдэурэ къызэрыхэтыр, хэтым зэрыжиӏэмкӏэрэ гранат нар жыгыурэ жиӏэу мис апхуэдэурэ къыхегъэщыр. Нтӏэ, арати, илъагъури блэкӏри унагъуэм ихьащ. Унагъуэм ихьэри, ну, унагъуэ цӏыхубзар щыса, ӏэджи мыгъуэ жаӏа къинэмыщӏа щхьэкӏэрэ, цӏыхубз лъэрымыхьым Апхуэдэ цӏыхубзхэм я хьэл, нтӏэ, дэхэми анэ диӏэ, шыпхъу диӏэ, дызыхэтым техуауэ, нтӏэ, ӏэджи тлъэгъуащ, аращ щӏыжытӏэжыр. Игу къыпылъэдащ а лимоным и псым щыщ моуэ ишхыну, зы лимон ишхыну и гум къыпылъэда, жи. Арщхьэкӏэрэ укӏытэри гъунэгъум жриӏэфакъым. Зэрехъуэпсар. Жриӏам хьэуэ жиӏэнт, хьэуэ жиӏэнтэкъым, дауикӏ. Арщхьэкӏэрэ, гъунэгъур зы ӏуэхугъуэ щхьэкӏэрэ ӏукӏати, и фэм и дежым хэлъ, и пщэм и дежым хэлъ мастэ къуаншэр къыхихрикӏ, лимоным кӏуэцӏиӏури, псы къыщӏигъэжи, псы ткӏуэпс тӏэкӏу мыхуэдэу щӏифыкӏащ, жиӏа. Зэрехъуэпсам ипкъ иткӏэ игъэӏылъыжа. Сытми, зэман дэкӏри, щӏалэ цӏыкӏу дунейм къыхутехьэ. Щӏалэ цӏыкӏу дунейм къытехьа иужькӏэрэ, щӏалэ цӏыкӏур зэранын щӏидзащ, жи, зэранын щӏидзащ, жи. Мо бзаджэ цӏыкӏурэ къэхъуу щӏидза, жи, щӏалэ цӏыкӏур. Зыхуэхьын ямыщӏэу. Псыхьэ пэжа, мэлыфэм къыхэщӏыкӏауэ, бжэныфэм къыхэщӏыкӏауэ псыхэр яхьу щыта, япэм псы ирахъуму, псы ирефэу щыта. Цӏыхухэм псынэм и деж, псыкъуийм и деж кӏуэрэ ауэ ирагъэхъуарэ мо и дамэм телъу щахьым и деж щӏалэ цӏыкӏур тӏэкӏу щӏалэ псынщӏэ хъуам кӏуэурэ жи. Мис абыхэм гъущӏунэти, сэ сщӏэ мыгъуэрэ чы памцӏэти мыхуэдурэ хиӏурэ къригъэжти абыхэм зэран иритырт. Укӏытэхэу, зэлӏзэфызыр. Зыхуэхьын ямыщӏэу, ящӏэн ямыщӏэу. Арщхьэкӏэрэ цӏыхубзыр хуабжьу зыщӏэгупсысыкӏыжащ. Мыр къызыхэкӏыр сыту пӏэрэ, я Аллахьу зи закъуэ, жиӏэри, и щхьэгъусэмрэ езымрэ еуэм гупсысэм, еуэм гупсысурэ, а ӏуэхугъуэр къищӏэжащ, жиӏэ. Гъунэгъум зэрекӏуэкӏар а лимоным мастэкъуаншэм кӏуэцӏиӏурэ абы и псым щыщ псы ткӏуэпс зэрефар къищӏэжащ, жиӏэ. И щхьэгъусэм жриӏам мыра мыра мыпхуэдэ ӏуэхугъуэ къысщыщӏащ жиӏэм щыгъуэ, псынщӏэ дыдэу кӏуэи, уи хьэкъыр хьэлэл къегъэщӏыж, жиӏащ я гъунэгъум. Занщӏэу ежьэкӏа тхьэмыщкӏэр. Ежьэкӏри, апхуэдэу къызэрыщыщӏар къыжиӏэри, еуэ, сыт ягъэкӏын, псори хэдэ псори пшхами сыт уи хьэлэл, морами сыт уи хьэлэл, мырами сыт уи хьэлэл, жиӏа щхьэкӏэрэ, гъунэгъу хьэкъыр зэрыгуащӏэр мыбыи къегъэлъагъуэ. Уи хьэлэл жиӏэу къыщыжиӏам щыгъуэ, Мис а щӏалэ танэ бзаджэр унэм къэкӏуэжауэ къысхуэвгъэгъу жиӏэу къэтӏысат и адэ-анэм и пащхьэм, жи. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, гъунэгъум и хьэкъыр егъэлеяуэ хьэкъ лъапӏэщ. Егъэлеяуэ хьэкъышхуэщ. Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏэр аращ. Аллаху Тэхьэламрэ Ахърэтымрэ Къемэт махуэмрэ зи фӏэщ зыщӏ цӏыхур цӏыхум и гъунэгъум техуауэ фӏыуэ щрет, жиӏэри къыхигъэщащ. И гъунэгъум техуауэ лэжьыгъэ дахэ ирелэжь. И гъунэгъум техуауэ фӏы ирелэжь, жиӏэри мис апхуэдэу къыхигъэща Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэм. Аращи, Аллаху Тэхьэлар ди фӏэщ тщӏырэ? Къемэт махуэр, ахърэт махуэр ди фӏэщ хъууэ щыту щытмэ, Къытлъысри, дэ хэмыдлэжьыну къытлъысрикӏ, къыттехуэрикӏ, ди гъунэгъум фӏы хуэдлэжьын хуейуэ аращ, ди гъунэгъум фӏы хуэдлэжьын хуейуэ аращ. Имам Азам Абу Хьэнэфи. Хьэнэфи мэзхьэбыр зыухуа цӏыху бэлыхь, цӏыху щэджащэ, нтӏэ. Абы и гъащӏэми къэхъуа апхуэдэ ӏуэхугъуэ гуэрэ, гъунэгъум теухуауэ. Ауэдэ зы гъунэгъу иӏащ Абу Хьэнэфи. Езыр ефэрейуэ, зэрану, щӏалэщӏэ, унагъуэр гугъу иригъэхьу, яхэзэухьу, яхэзэрыхьу, тӏэкӏуи абы техуауэ гъунэгъухэри тӏэкӏу мыарэзыу. Уеблэмэ пщыхьэщхьэ къэсыхукӏэрэ я псалъэмакъым щӏэдэӏукӏыу псорикӏ. Арати, Зы махуэ гуэрэ къокӏуэрикӏ Имаму Азэм Абу Хьэнэфи, Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэным, гъунэгъумкӏэрэ зауэ-банэ макъ къэӏуртэкъым, жи, къакӏуэртэкъым. Арати, щӏэупщӏа занщӏэу, сыт къэхъуа нобэ ди гъунэгъум зэхэзехуэ зэрызехьэ псалъэмакъ Зауэ-банэ щыӏэкъыми, сыту къэхъуа жиӏэу щыщӏэупщӏэм щыгъуэ, иригъаджэ щӏалэ цӏыкӏухэм жаӏащ, жиӏа мыхуэдэу. Мыхуэдэ гъунэгъур тхьэусыхэри, яшауэ лъэхъуэщым ирадзауэ ис, щыжиӏэм щыгъуэ, гъунэгъу хьэкъым и гуащӏагъэр зыщӏэ Абу Хьэнэфий занщӏэу зихуапэрикӏ, ар зыгъэтӏыса а къалэм и тхьэмадэм и дей кӏуа. И тхьэмадэм и деж кӏуэрикӏ, мыпхуэдэу зы ӏуэхугъуэ къэхъуа. Си гъунэгъур бгъэтӏысащ, жиӏа. Сэ си диныр, сэ си бегъымбарыр, Аллаху Тэхьэлар гъунэгъу ӏуэхугъуэм техуауэ зэреплъыр ахуэдэкъым. Гъунэгъум и хьэкъыр хьэкъышхуэщ. Хъуну щытмэ, сынолъэӏур къысхуэбутӏыпщыжыну, щыжиӏэм щыгъуэ, Жьыщхьэмахуэ. Мы уи лъэӏум техуауэ мыбы нэсу къыщӏэкӏуэни щыӏакъым. Зы сэлам къысхуебгъэхьауэ щытауэ щытамэ, ныпхуэзутӏыпщыжынти, щыжиӏэм щыгъуэ, хьэуэ жиӏащ. Ар гъунэгъущ. Абы щхьэ сыкъэкӏуэн хуейти, сыкъэкӏуащ, щыжиӏэм щыгъуэ, занщӏэу езым и гъусэу гуэгъу хуищӏри игъэкӏуэжащ, жи. Арати, Имаму Азэм Абу Хьэнэфий, Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэным, жиӏащ, жи, а къуейщӏейуэ и гъунэгъум щхьэкӏэрэ, Плъэгъуа? Узэраныщӏэу щыту щытмикӏ, утщыгъупщакъым. Гулъытэ пхуэтщӏа пхуэтщӏынущ. Диным жиӏэр мыхэращ жиӏэу щыжриӏэм щыгъуэ, апхуэдизу укӏытэжати, жи. И щхьэр зыдихьын имыщӏэу, апхуэдизу укӏытэжати, жи. А щӏалэ зэраныщӏэр къигъазэри жиӏа, фикъхь щӏэныгъэм техуауэ а зэманым. цӏэрыӏуэхэм языхэз хъуащ, жиӏащ. Плъагъурэ? Мыбыхэм дыхэм щапхъэ дахэу къытхуагъэнахэр, щапхъэ дахэу дэ ди пащхьэм къралъхьахэр. Абы къыщинэмыщӏа, Малик бин Динар радиаллаху анхьар. Щэхьабихэм языхэз, щэхьабихэм языхэз диныр иӏыгъ мусульмэн. Зы журт гъунэгъу иӏэ, къытеплъи къыӏуплъи мыхъу. Жэщи махуи сыт хуэдэу си зэран езгъэкӏын, жиӏэри мис апхуэдэу гупсысэу. Арщхьэкӏэрэ гъунэгъум и хьэкъыр зыщӏэ мы щэхьаби лъапӏэм зыуи зыхуищӏкъым. Малик бин Динар и хадэмрэ журтым и унэмрэ щызэпылъым и деж, блынджабэм и деж къысхуэвгъэгъун зэрыжысӏэм щхьэкӏэрэ, и щӏыб икӏыпӏэр ищӏащи, псыунэр ищӏащи журтым. И зэраныр Малик бин Динар къригъэкӏын щхьэкӏэрэ. Зэман дэкӏыжри, ахуэдизу, жи, а лъэныкъуэмкӏэрэ мэ ӏей къакӏуэт, ахуэдизу и фӏеипсыр къыщӏэжты, жи. Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуа цӏыхум а и мэр къакӏуэ щхьэкӏэрэ гъунэгъум кӏуэурэ езауэтэкъым, жи журтым. Бухурхэр ищӏыт, удз дахэхэр игъэсыт, зыщӏыпӏэхэм лъигъэӏэсти, а мэ ӏейр игъэкӏуэдын щхьэкӏэрэ, жи. Арщхьэкӏэрэ журтыр журткъэ-тӏэ адыгэм зэрыжытӏэм хуэдэу, мыбдежым зыхэт зыхэгъэкӏ сщӏыураӏым, ауэ мыхуэдэ хъыбар зэрыжыӏам, зэрыщыӏам щхьэкӏэрэ жытӏэжура, си къуэш лъапӏэхэ, жытӏэжура. Арати, бамбэри къекӏуэкӏащ и дежым. Къыдыхьэри пщӏантӏэм фӏыуэ илъэгъуащ а мыхъумыщӏагъэу зэрыщыӏэр. Уэ мыпхуэдэу упсэурэ пэт, сэ зыри къызжомыӏэу ара? щыжиӏэм щыгъуэ, уэлэхьи бжезмыӏэн, сэ си диным гъунэгъур игъэлъэпӏащ. Сэ си диным гъунэгъум и хьэкъыр игъэлъэпӏащ, игъэлъэгащ. Аллаху Тэхьэлам, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм, ислъам диным гъунэгъум теухуауэ егъэлеяуэ гъунэгъу хьэкъыр игъэлъэгащ, сэ уэ зыри къыбжесӏэфынукъым икӏи къыбжесӏэнукъым щыжиӏэм щыгъуэ, апхуэдизу губжь къызыхуилъ. И гъунэгъур и гур щабэ къэхъурикӏ, муслъымэн диным къихьащ, жиӏэри мыхуэдэу тхылъхэм ит си къуэш лъапӏэхэм. Аращи, гъунэгъум и гъуджэр гъунэгъуращ. Гъунэгъум и гъуджэр гъунэгъуращ. А гъунэгъур къыщыдэплъым и деж Алыхьым жиӏэмэ, щабагъри, дахагъри, ӏэфӏагъри, гуапагъри, жомартагъри, псори дэ къыдилъагъуфу щытын хуей Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, ди зэхуакум хъейр, берычэт, дахагъэ, гуфӏэгъуэ, щабагъэ къыщыдэхъуэнур мис апщыгъуэра. Аращи, гъунэгъум ӏэмал имыӏэу, ӏэмал имыӏэу Тхьэм жиӏэмэ, фӏыуэ дыхущытын зэрыхуейщ, иншаллах. Жиӏэр аращ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым. Зи гъунэгъу гукъеуэ езытым сэ гукъеуэ къызиту аращ, жи. Гъэщӏэгъуэнэ? И гъунэгъум гукъеуэ езытым сэ гукъеуэ къызиту аращ, жи Мухьэммэд бегъымбарым. Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуам. Сэ гукъеуэ къызэзытым Аллаху Тэхьэлам гукъеуэ ириту аращ, жи Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Зи гъунэгъу езауэр сэ къызэзауэу аращ, жи Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Сэ къызэзауэрикӏ Аллаху Тэхьэлам езауэ аращ, жи Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Сытым хуэдэу гузэвэгъуэшхуэ, сытым хуэдэу. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Гъунэгъур арэзы зэрытщӏын яужь дитын хуейуэ аращ. Сиӏауэ щыта жэмаӏэтым щыщ Аллаху Тэхьэлам ахърэт нэху къит езым дунейм ехыжа. Мо цӏыхуитӏ и блыгущӏэм щӏэтурэ мэжджытым къыщӏашэу щыта. Нтӏэ, арати, и гъунэгъум теухуауэ гукъеуэ иӏэт. Ар сэ сщӏэртэкъым. Ар сэ сщӏэртэкъыми, икӏи ерагъыу тӏысу щысу нэмэз тӏэкӏури мис апхуэдэу джумгьэхэм къыддищӏу щыта. Арати, зы махуэ гуэрым нэмэзыр иуха иужькӏэрэ и гукъеуэр къызжиӏащ. Мыра, мыра гъунэгъумрэ сэрэ ди хьэкъыр, нтӏэ дызэгурыӏуэкъым сытым жиӏэри и гукъеуэ тӏэкӏур щыжиӏэм щыгъуэ, мис, Къурӏэным жиӏэр, диным жиӏэр, бегъымбарым жиӏэр, нтӏэ мыпхуэдурэ жесӏэурэ, фи хьэкъыр хьэлэл зыхуэфщӏ жысӏэм щыгъуэ, Фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, щӏалэщӏэм хуэдэу къызэфӏэувауэ щыта мыпхуэдэу зыкъиӏэтри, ар дауэ жиӏэри, нтӏэ, мис ахуэдэу, мис ахуэдэу, нтӏэ. Ди хьэкъхэр хьэлэл зыхуэтщӏу щыту щытмэ, зыхуаразыфынурэ Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм напэ хужькӏэ дихьэжыфыну арауэ, арауэ аращ, гъунэгъу хьэкъым теухуауэ. Аращи, апхуэдизу гуащӏэщ гъунэгъум и хьэкъыр, апхуэдизу гуащӏэщ, нтӏэ. Аращи, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏэращ, Ныбжьэгъум и фӏыр ныбжьэгъумкӏэ фӏыращ, гъунэгъум и фӏыр гъунэгъумкӏэ фӏыращ, жери къыхигъэща. Аращи, гъунэгъукӏэрэ дыфӏмэ, Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дыщыфӏу аращ. Гъунэгъукӏэ дыфӏу щыту щытмэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым хуэфэщэн ӏуммэ дыхъуауэ аращ. Гъунэгъукӏэ дыфӏу щыту щытмэ, Дэхэр дыкъызыхэкӏа ди щӏэбл, ди нэхъыжьхэм хуэфэщэн щӏэблэ дыхъуауэ аращ Алыхьым жиӏэми, мы ӏуэхугъуэхэм егъэлеяуэ дыхуэсакъын хуейщ. Жиӏэр аращ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым. Зи гъунэгъу и гъунэгъум теухуауэ, жи, гузэрыдзэ гукъеуэ зиӏэм, зыщӏым, езгъэщӏым и ӏиманыр иримыкъуауэ аращ. Плъагъурэ? Дэ къыдбгъэдэс ди гъунэгъум, я Алыхьу зи закъуэ, нобэ мыпхуэдэм мы си гъунэгъум е и бзэм къыбгъэдэкӏыу, е и лэжьыгъэм къыбгъэдэкӏыу, е и акъылым къыбгъэдэкӏыу, и зэран къыдзэкӏыну пӏэрэ жиӏэу ди гъунэгъум гузэрыдзэ едгъэщӏу щыту щытмэ, ди ӏиманыр, ди фӏэщхъуныгъэр Аллаху Тэхьэлам и деж иримыкъуауэ аращ. Сытым хуэдэу шынагъуэ? Сытым хуэдэу шынагъуэ? Ди гъунэгъум дэ езым теухуауэ, Я Аллахь, мыбы и зэран къызэрыкӏыну пӏэрэ? жытӏэу жедгъэӏэу щыту щытмэ, ди ӏиманыр иримыкъуауэ аращ, си къуэш лъапӏэхэ, апхуэдизу шынагъуэщ. Апхуэдизу гуащӏэщ гъунэгъум и хьэкъыр, гъунэгъум и хьэкъыр. Жиӏэращ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым. Фи адэ-анэм пщӏэ зэрыхуэфщӏым хуэдэу, хуэфщӏ хуэдэу фи гъунэгъуми пщӏэ хуэфщӏ, жи. Анэ-адэм и хьэкъыр зэрылъапӏэр пэжэ, ӏэджэрэ дытопсэлъыхьыр, мис нетӏэ ди пэублэм и деж абы и тӏэкӏурэ дыщытепсэлъыхьа си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Фи адэ-анэм пщӏэ хуэфщӏым хуэдэу фи гъунэгъуми пщӏэ хуэфщӏ, жиӏэри аращ, жиӏэ дэ ди бегъымбар лъапӏэм, сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, мис, гъунэгъу зимыӏэ хэт дыщыӏэр? Псоми диӏэ гъунэгъу. Нтӏэ, къытхуэна ди гъащӏэм и деж хэт япэ ищынуми тщӏэкъым. Ди гъунэгъура хьэмэрэ дэра? Мылӏэжын зыри дыщыӏэкъым. Зыгуэркӏэ ар япэ ищынкӏэ мэхъу, зыгуэркӏэ дэ япэ дищынкӏэ мэхъу. Аращи, зыгуэркӏэ ди зэхуакум зы псалъэмакъ къыдэувауэ щыту щытмэ, зы гукъеуэ зыгуэрэ диӏауэ щыту щыту щытмэ, ягъэ кӏынкъым, икӏэщӏыпӏэкӏэ декӏужу и хьэкъыр хьэлэл зэредгъэщӏыжын яужь дихьэн хуейуэ аращ. Икӏи адэкӏэ къэна ди гъащӏэм и деж арэзы дызыхуэхъуурэ дунейм дытетын хуейуэ аращ, иншаллах. Арэзы дызыхуэхъуурэ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэнхэ. Мис аргуэру ди зы уэршэр и кӏэ дынэблэгъауэ апхуэдэу щытщи, сыхуейщ псоми япэрауэ Аллаху Тэхьэлар арэзы къытхуэхъуну. Дэхэрикӏ Аллаху Тэхьэлам хуэфэщэну пщылӏ дыхъуну. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым хуэфэщэн ӏуммэ дыхъуну. Дэхэр дыкъызыхэкӏа, дэхэр дыкъызытехъукӏа ди лъэпкъым хуэфэщэн цӏыху дыхъуну Аллаху Тэхьэлам солъэӏур. Псоми хуэмыдэу мис ныщхьэбэ дызытепсэлъыхьа ӏуэхугъуэр гъунэгъу ӏуэхугъуэращи, я Аллахьу зи закъуэ, ди гъунэгъухэми хуэфэщэн гъунэгъу дэтхэнэ зырикӏ Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏур. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, хъейркӏэ, берычэткӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ, иджыри дяпэкӏэ куэдрэ зыхуэзэн Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏур. Щымыуэ зыри щыӏэкъым. Зыгуэркӏэ ныщхьэбэрей ди уэршэрым и деж, ди уазым и деж. Тхуэмыфэщэн зыгуэрэ къыхэкӏауэ щыту щытмэ, ди жьэ къыжьэдэкӏауэ щыту щытмэ, дэтхэнэ зымикӏ зэрызыххурэ зыфхузогъазэр къысхуэвгъэгъуну. Фи щхьэкӏэ, фи унагъуэкӏэ, фи ӏыхьлы, фи благъэхэмкӏэрэ, фӏыуэ флъагъухэмкӏэрэ, фи гъунэгъухэмкӏэрэ, фи ныбжьэгъухэмкӏэрэ, фи бынхэмкӏэрэ, фыздэлажьэхэмкӏэрэ гукъеуэ фимыӏэну. Тхьэ лъапӏэм и пащхьэм фыщихьэжынум и деж, дыщихьэжынум и деж напэ хужькӏэ дихьэжыну Аллаху Тэхьэлам солъэӏур. Щымыуэ зыри щыӏэкъым, жысӏащи, Тхьэ лъапӏэми къытхуигъэгъун, фэхэми къысхуэвгъэгъунщ. Дунейм ехыжа зимыӏэ зыри дыщыӏэкъым, аращикӏ Аллаху Тэхьэлам солъэӏур. Ди ныбжьэгъухэм щыщу, ди адэ-анэхэм щыщу, ди анэшхуэ, ди адэшхуэхэм щыщу, ди ӏыхьлы благъэхэм щыщу, ди гъунэгъухэм щыщу, ди ныбжьэгъухэм щыщу, фӏыуэ тлъагъухэм щыщу. Дунейм ехыжахэми Тхьэ лъапӏэм солъэӏур ахърэт дахэ къаритыну. Я мащэр нур ищӏыну Тхьэ лъапӏэм солъэӏур. Дунеягъэкӏэ къимыгъэхъуэпсэну Аллаху Тэхьэлам солъэӏур. Мис, илъэс минитӏрэ тӏощӏрэ езанэр йокӏ. Зы жэщ закъуэ диӏэжуращ пэжа, ныщхьэбэр хэмыту щыту щытмэ, пщэдейрей махуэм. Мис мы дуней псор дызэрыбжэ илъэсри йокӏрикӏ. Гукъеуэу фиӏэу хъуар, гукъеуэу диӏэу хъуар Тхьэ лъапӏэм. Мис мы илъэс минитӏрэ тӏощӏрэ зыр зэрикӏым хуэдэу, зэрыкӏуэдым хуэдэу, фи гукъеуэу хъуар абы дэкӏуэдыну Аллаху Тэхьэлам солъэӏур. Фи мурадыфӏхэрикӏ, мис илъэс минитӏрэ тӏощӏрэ тӏу гъэм фи гухэлъ дахэхэр, диным къезэгъыр, хабзэм къезэгъыр, Аллаху Тэхьэлам и фӏэфӏ, фи мурадыфӏхэри Тхьэ лъапӏэм къывигъэхъулӏэну солъэӏур. Аращикӏ, хъейркӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ, дахагъэкӏэ иджыри ӏэджэрэ зэхуэзэн цӏыху муслъымэн лъэпкъэгъу Аллаху Тэхьэлам дызэхуищӏхэ. Жэщыфӏ Тхьэ лъапӏэм къывитхэ, сэлам гуапэ дэтхэнэ зыми зэрызыхыурэ фызохыжхэ, узыншэу фыщытхэ, сэламу алейкум.